Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala haula wala quwata illa billah. Wa man ittaba'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarral umuri muhdatsatuha. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Wa kulla bid'atin dhalalah. Wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan dengan sebab dia mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Wa innal malaikata la tad'u ajhataha ridha li talibil ilmi. Dan malaikat mengepakkan sayapnya karena ridho terhadap thalabul ilmi. Dan mudah-mudahan kita selalu mendapatkan rahmat Allah yang dimulai dari majelis taklim ini, dan kita diberi bisa istiqomah di dalam menuntut ilmu. Dan kita berlomba-lomba menuju surga Allah ini, yakni sesuai dengan yang pernah disyaratkan Allah dalam Al-Quran juga, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Wasari'u, dan berlomba-lombalah kalian, cepat-cepatlah, cepat-cepat berlomba-lomba, bersegeralah kalian, ila maghfiratin, menuju ampunan mir rabbikum, dari Tuhan kalian, wa jannatin, dan menuju surga, arduhas samawati wal ardu, yang luasnya surga itu seluas langit dan bumi, uiddat lil muttaqin, yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Di antara sifat-sifat orang yang bertakwa itu ada mempunyai dua sifat, yakni sifat yang berhubungan dengan sesamanya, yakni sesama makhluk, dan juga sifat yang berhubungan sesama dengan Khaliq, yakni pencipta, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antara sifatnya adalah alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra'i, yaitu orang-orang yang menginfakkan hartanya baik dalam keadaan dia itu lapang maupun dalam keadaan sempit. Wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang menahan marah. Wal afina 'anin nas, dan orang-orang yang memaafkan orang lain. Jadi termasuk menahan marah itu sesuatu yang penting. Bahkan sahabat Nabi pernah minta wasiat kepada Rasulullah, ausini ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, ausini, sampai 3 kali dijawab oleh Rasulullah, la taghdab. Jadi faradada miraron, la taghdab, ojo muring. Jadi nek iso ngempet muring-muring termasuk sifatnya orang-orang yang bertakwa terhadap sesama, dan bisa menginfakkan, baik bersedekah maupun infak sunnah maupun infak wajib, termasuk infak nang gone keluarga, itu pun termasuk hubungan dia dengan sesama makhluk. Dan juga hubungan dia terhadap Allah bagaimana, walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Jadi nek hubungannya ambek Allah biar ketika dia itu berbuat kekejian dan berbuat kedoliman, yakni berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka itu orang-orang yang bertakwa ingat kepada Allah. Kemudian ketika ingat, mereka ini kemudian meminta ampun kepada Allah atas dosa-dosa, dan tidak terus-menerus di atas dosa tersebut. Jadi artinya ketika wis memohon ampun yo ditinggalno dosane iku, gak kok wis memohon ampun tapi terus-menerus berbuat dosa. Itu termasuk sifatnya orang-orang yang bertakwa. Jadi orang yang bertakwa itu orang-orang yang mau mengambil petunjuk dari Al-Quran, dari sunnah Rasulullah SAW. Jadi wong nek mengambil petunjuk dari Al-Quran, mulane nek Al-Quran itu apa? Hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Itu maksudnya
orang-orang itu ketika orang-orang yang sudah beriman, sudah Islam itu mau mengambil petunjuk dari Al-Quran, maka dia akan menjadi orang yang bertakwa, ngono maksudnya. Oh kok bertakwa sih lagi oleh petunjuk Al-Quran, boten. Pokoknya beriman, setelah beriman kepada Allah, setelah dia itu menjadi Islam, terus mau mengambil petunjuk-petunjuk dari Al-Quran, maka dia nanti akan menjadi orang yang bertakwa. Jok salah paham, nek bertakwa lagi untuk petunjuk Al-Quran, boten. Nek dia mau mengambil ajaran-ajaran Al-Quran itu, ya ini apa itu? Mengamalkan isinya, dia jadi orang yang bertakwa. Ya, kemarin kita masih dalam bab apa? Macam-macam sihir, ya, macam-macam sihir. Ya. Sampai pada macam sihir yang kemarin itu adalah namimah, ya, adu domba, ya. Jadi adu domba itu termasuk kategori sihir, namun sihir yang tidak sampai kepada kesyirikan, tapi dosa besar. Karena dia memalingkan sesuatu, ya. Dia itu mengambil perkataan orang lain, diberikan kepada orang yang lainnya lagi dengan tujuan untuk merusak hubungan orang tersebut. Yang padahal yang pada dasarnya sebenarnya dia itu saling mencintai, bahkan tidak ada masalah apa-apa. Ketika ada orang yang adu domba, ya berpalinglah hati itu, berpalinglah pikiran itu menjadi berpikiran jelek. Jadi tidak terjadi sesuatu yang tidak semestinya. Jadi pemalingan pikiran, pemalingan hati kepada yang tidak semestinya. Jadi itulah makanya dikategorikan masuk ning ilmu sihir, ini memalingkan, ya. Terus walahuma an Ibnu Umar iki genane urung tak waca menawa nggih. Dereng nggih. Walahuma an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol inna minal bayani la sihra. Dereng kita, ya. Genane lagi tok namimah, ya. Walahuma lan iku tetep kedue Imam Bukhari Muslim, nggih. An Ibnu Umar diriwayatake saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, nggih, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nggih, inna minal bayani la sihra, nggih. Inna minal bayani sak temene nggih iku, nggih. Inna minal bayani saat temene iku setengah sangking bayan, yakni keterangan, kepandaian, kefasihan di dalam berbicara, ya. Kepinteran di dalam berbicara, lasihron itu benar-benar, ya, berfungsi sebagaimana sihir. Jadi wong bait omong itu bisa berfungsi sebagaimana sihir karena bisa memalingkan, tapi apa kefasihan yang bagaimana? Karena kefasihan itu nanti terbagi dua. Orang yang pandai berbicara terus mempengaruhi orang untuk mengalihkan sesuatu yang hak menjadi batil, yang batil menjadi hak. Sing apik kita bener, sing bener kita sing apik kita elek, sing elek kita apik, nggih. Sing bener kita salah, sing salah kita bener, iki sing masuk kategori sihir. Dia dosa besar itu. Nah, iya. Tapi nek kefasihan bicara terus dienggo jelasno sing bener ben tambah kita bener. Nggih, sing salah ben ketok salahe iku mulia dan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, dipuji oleh syariat Islam, ngono. Jadi ketika ada orang yang mempengaruhi orang lain dengan kata-katanya, ya, mempengaruhi orang lain dengan kata-katanya, dan pengaruh tadi menjadikan orang yang dipengaruhi itu sesuatu yang salah kelihatan benar, itu dia termasuk sudah berbuat sihir. Iki penggaweane sapa iki? Sing dekne mbelani wong salah. Dosa besar itu. Karena apa? Dia membuat kata-kata dan mencari sesuatu sehingga itu orang salah ini benar padahal salah. Yang orang yang benar kelihatan jadi salah padahal dia itu benar. Nah, ini masuk kategori sihir. Itu berbahaya itu kata-kata yang seperti itu. Jadi memutarbalikkan perkataan untuk mengelabuhi orang, untuk mengalihkan sesuatu itu berbahaya. Jadi ikulah aneng kono lek. Nah, iki termasuk apa? Iku termasuk namimah, termasuk iki bayan keterangan, iku kok masuk kategori bisikan, masuk kategori ning bisikan. Jadi bisikan yang dari luar yang nanti menancap di dalam hati, ya, menancap di dalam hati. Mulane bisikan niku ora saka nggone setan tok, bisikan ning hati saka nggone menungso tok. Maka ning gone surat An-Nas iku apa iku sing membisikkan iku minal jinnati wan nas, dari jin dan manusia. Manusia juga membisiki, tapi membisiki secara dohir kemudian nelusup ning jero ati. Dijak omong moro-moro terpengaruh padahal diomongi omongan kleru, omongan salah. Itu masuk kategori sihir. Maka ya hati-hati. Fihi ma'asa ilu, di dalam bab ini, ya, ini bab
bab macam-macam sihir yang terakhir ini. Pertemuan terakhir macam-macam sihir insyaallah. Fihi masailun, di dalam bab ini ada beberapa kesimpulan intinya. Alula yang pertama annal iyafata wat tarqa wa tiyarata minal jibti. Kesimpulan yang pertama adalah bahwasanya iyafah, torek dan tiaroh itu termasuk dari sihir. Jadi iyafah, torek dan tiaroh itu tatayur itu termasuk dari bagian dari sihir. Karena apa? Karena iyafah itu memalingkan hati juga. Dengan dia kemarin tuh ngeculno burungnya nek terbang nganan dia rumangsa nasib baik, nek terbang kiri rumangsa nasib buruk, sehingga dia tidak melanjutkan perjalanan misalnya. Berarti itu memalingkan hati kepada yang tidak semestinya, karena Allah tidak menjadikan burung itu sebagai sebagai perantara untuk hal yang seperti itu. Wat torko membuat garis-garis di tanah, kemudian meramal dengan garis tersebut. Bahwa jika garisnya yang tersisa ini nanti orangnya begini. Dan itu pun akan memalingkan hati orang yang meramal itu sendiri, atau orang yang diramal akan berpaling. Akhirnya dia condong nenggone ramalan niku mau kan, dia berpaling kepada yang tidak semestinya. Wa tiaroh sama saja tiaroh. Ketika tatoyur itu tanda-tanda alam tanda-tanda alam dan dipercaya. Misalnya ana ula lewat dia rumangsa cilaka. Nah, berarti hatinya itu langsung condong, langsung merasa celaka. Nah, itu termasuk berpaling hatinya. Padahal maunya enak-enak enjoy budal santai, bismillah budal santai. Ketika ana ula lihat, waduh, langsung jadi hatinya berpaling kepada sesuatu yang tidak seharusnya. Itulah termasuk kategori sihir. Yang kedua, kesimpulan yang kedua, tafsirul iyafah wa tarq wa tiarah. Tafsir iyafah, tarq mbek tatoyur. Jadi tafsirnya bahwa iyafah itu adalah ramalan yang dibuat sendiri, ramalan yang dibuat sendiri, dicontohkan dengan melepaskan burung. Dan ini berlaku untuk semuanya, nggak harus burung. Kemarin seperti tak singgung, misalnya nguncalno duit, metu ongkone atau metu garudane misalnya. Nah, itu terus sampean ramalnya apa doa sama seperti itu. Ya, ini intinya dibuat sendiri. Dibuat sendiri. Nek torek itu karuan jelas, nek torek itu memang pakai garis-garis saja. Memang itu sudah khusus para peramal peramal ono cara khusus garis-garis ning gone tanah. Wa tiaroh, nek tiaroh iku tanda alam, semua tanda alam, keceblokan cecek, garangan liwat, ulo liwat, pokoknya iku terjadi dengan sendirinya, gak dijarak ngono ya intine. Tapi nek iyafah mangkan dijarak ngoten Pak nggih. Tapi nek tatoyur mboten dijarak, tapi sama-sama ketiganya ini sama-sama meramal, yakni meramal sesuatu yang akan terjadi. Dimasukkan di dalam kategori sihir, dimasukkan dalam kategori kesyirikan, karena dia itu menandingi Allah, seolah-olah dia itu tahu sesuatu yang akan terjadi. Padahal sesuatu yang akan terjadi itu yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan malaikat saja tidak tahu. Bahkan malaikat saja tidak tahu kepastian yang akan terjadi. Karena kemarin pernah tak singgung kan, catatan malaikat yang dicatatkan itu kan masih spekulasi. Nah, jika orangnya begini akan terjadi begini, jika begini. Tapi catatan yang ada di Lauh Mahfuz, yang ada di Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang tahu. Yang tahu hanya Allah saja. Kesimpulan yang ketiga, satu anna ilman nujumi nau'un niku nggih, nau'un. Anna ilman nujumi sak temene ilmu nujum nggih, iku nau'un nggih. Minasihri termasuk apa macam dari ilmu sihir nujum. Karena apa? Karena ilmu nujum yang dimaksud sihir tadi kemarin apa? Astrologi nggih. Ilmu astrologi semacam zodiak, ramalan-ramalan bintang. Karena apa? Karena ramalan bintang itu pun memalingkan orang kepada sesuatu ramalan tersebut. Padahal Allah menjadikan bintang tidak untuk meramal-ramal, menjadikan bintang hanya untuk menghias langit, melempar setan, dan petunjuk arah. Hanya itu, tidak untuk meramal. Ketika diramal, misalnya bintangnya sapa jeneng lali bintangnya Mas Asad. Bintangnya apa cara ning ramalan Scorpio to apa ngono. Wah, iku cocoke iku dadi kulitani misale. Dadi petani misale. Dhek dagang gak wani akhire kan. Tapi dagang, wah aku gak cocok dagangi, jelas akeh gak hasile iki wong bintangku iki cocoke dadi petani ngono. Akhirnya berpaling lah pikirannya, padahal dia iku sampai dagang gak sido gara-gara ramalan bintang, berpaling kepada malah bertani. Padahal bertani loro kabeh deh malah, padahal berdagang malah enak deh.
Ya, akhirnya dia dibodoni mbek ramalan bintang engko ngono. Aja ngandel dibodoni lara kabeh uripmu. Ning gone jenenge ning gone nggo terus iku ana wong iku isih enom ora gelem mergawe saiki ya tak rahasiakno tapi jare sapa ya tak rahasiakno. Perkara jarene urung wayahe sukses. Bar diramal dukun urung wayahe sukses. Wayahe sukses umur sakmene ngono. Dadi dhek ngenteni umur sakmono iku ape mempeng mergawe. Lah ngene ya dipercaya ya klonang-klantong ngopi tok wonge. Aneh-aneh wae. Ono aku roh. Masya Allah, ngono ku ono urung wayahe sukses. Dadi dhek santai wae ngenteni umur sesuai sing diramal dukun atau katakanlah peramal. Nah, kesimpulan yang keempat Arabiatu al-aqda ma'an nafsi ya, apa itu min dzalik nggih. Bahwasanya membuat simpul-simpul tali nggih bersama tiupan, yakni ditiup baik ditiup nanti dengan ada ludahnya maupun tidak, iku mindalika termasuk mengkono-mengkono sihir, masuk kategori sihir. Jadi wong nyihir identike ki biyen mula identike mulane masuk surat Al-Falaq kenane yo. Al-Falaq kae mergo yang kono identike iku dene pakai tali temali, intine pakai semacam benang. Dan pernah dipraktekkan penyihir di Jawa juga pakai apa itu tali kolor. Bos pokoknya nyimpul-nyimpul. Dan itu media saja loh, nggak harus tali, media saja itu media. Yang penting butuhnya media, ya, media. Banyak medianya termasuk apa itu medianya termasuk huruf-huruf mungkin juga bisa dipakai media. Yang kelima, kesimpulan yang kelima annan namimata min dzalik nggih. Sak temene namimah nggih, adu domba itu termasuk juga kategori sihir karena memalingkan hati orang ya. Memalingkan hati orang. Satu yang keenam anna min dzalika ba'dul fasahah. Anna min dzalika sak temene mengkono-mengkono termasuk apa mau sihir yaitu adalah ba'dul fasahati sebagian dari kepandaian bicara. Sebagian dari kefasihan bicara. Iku mulane ning kene disimpulno sebagian nggih. Mergo sebagiane iku nek kefasihan bicara iku nek dienggo suatu kebenaran itu tidak dimasukkan kategori sihir, tapi nek dienggo mengelabui orang yang benar kelihatan salah, yang salah kelihatan benar, maka itu masuk kategori sihir. Ya, jadi kemarin mulai dari pertama yang perlu diketahui bahwa sihir itu sudah ada sejak zaman dahulu dan sihir itu diturunkan Allah langsung. Yang pertama itu lewat malaikat. Ya, malaikat yang dikatakan Harut dan Marut diajarkan langsung kepada umat manusia, diajarkan sing gelem kafir, sing gak gelem muslim, gak kafir. Itu yang ilmu sihir yang pertama. Ilmu sihir yang kedua diajarkan oleh jin yang nyamar menjadi Nabi Sulaiman, menguasai kerajaan Nabi Sulaiman. Kemudian dia mencatat, mengulas. Kemudian dia mencatat ilmu-ilmu sihir, mencatat ilmu-ilmu sihir itu dengan diseling-seling dengan wahyu mushaf Sulaiman. Jadi diseling-seling cara saiki sing dukun saiki sing gawe misale itu diseling-seling ayat Al-Qur'an terus gawene DE terus ayat Al-Qur'an gawene DE. Nah, seolah-olah Islami. Mulane seolah-olah itulah ilmune Sulaiman sehingga nanti dipelajari orang, wah iki Nabi Sulaiman yo belajar iki kok ngono. Nah, jadi seolah-olah itu memang gaweane Sulaiman. Mergo ayat-ayat dari samawi pun dilebokno ning kono. Mulane nek ana jimat-jimat ana tulisan ayat-ayat Al-Qur'an, delok wae samping-sampingnya iku ayat Al-Qur'an ta ora? Delok wae nek sampingnya ana sesuatu sing aneh-aneh, iku biasanya ikulah sisipan-sisipan dari tukang-tukang sihir menyisipkan, sedangkan ayat Al-Qur'an itu hanya kamuflase. Nggih. Ayat Al-Qur'an hanya kamuflase tok, tipuan tok ben ketok Islami padahal tidak. Atau yang kedua bukan kamuflase, memang untuk menghinakan ayat Al-Qur'an, tipuan tok atau untuk menghinakan. Nah, itu penting iku. Penting diketahui. Wong urip sedhela wae lho, nganggo ngono-ngono lho opo. Mung sing nganggo ngono ya bakal mati, sing gak nganggo ya bakal mati. Mati dawa ndek ya ora ana sing ngeroh. Lah nek gak tenanan mesisan gak ya rugi. Mung kira-kira mati. Iku sing paling perlu diperhatekno iki ning kono. Anggere eling pokoke kira-kira mati wis to. Wis kuwi sing paling penting. Mung kira-kira padha-padha matine wae lho. Nganggo ngono ya ora nggare umur dawa. Wae sing umure dawa ya trae pancen karo Allah digawe umur dawa. Sekarang ganti bab nggih. Babu majaa wis bar nggih Bapak nggih. Mindalika badul fasahah nggih, nggih pun.
Babu maja fil kuhani wa nahwihim. Bab menerangkan tentang dukun dan yang semacam dukun. Dukun dan yang semacamnya. Moga kadang kan ora diarani dukun, diarani paranormal, diarani orang pintar, kan ngono ya Pak Darsa ya. Paranormal ono paranormal ngono. Diarani orang pintar, iya pinter-pinter ngakali wong. Rata-rata dukune ngakali kok. Aku ndek kenalan niku iso nyuwuk sih, iso dukun. Tapi piye site mbayare larang, Pak. Dhek nganggo ilmu sulapan. Oh, ana ilmu sulapan. Jadi ilmu sulapan mbah engko klopo dipecah njero ana dome. Bondok dikekne banyu terus metu getehe. Saged ngono iku. Iku sulapan Pak niku gak penyakite wonge sing lara. Sulapan ora ana penyakite ya iso ben ketoke penyakite nemen. Walah, ben ketoke penyakite nemen dekne nggih sulapan. Sehingga wong mang padahal ora penyakite gak nemen, sehingga bareng dukune mulai disangoni akeh perkara rumangsa penyakite nemen. Ditambani rumangsa penyakite nemen. Dadi dia gak njaluk bayaran akeh tapi otomatis dikei akeh. Perkara apa? Atraksine niku mau nggo bodoni. Dadi dia menipu. Jadi rata-rata dukun niku menipu, rodok digedhek-gedhekno masalah ben ketok gede padahal ndak. Lah diwacana Al-Fatihah biasanya ya mari kalau loro-loro. Pokoknya andalno Al-Fatihah insyaallah angger yakin tenan hadis apa iku tentang Al-Fatihah iku 5 quri alahu untuk apa Al-Fatihah dibaca, terus Zam-Zam 5 syuri balahu untuk apa Zam-Zam itu diminum, ngombe Zam-Zam maca Al-Fatihah beres rasa khawatir. Nah. Nyekung beres balenin berarti keyakinan kita lah yang rendah dan keimanan dan ketakwaan kita yang rendah, ditambah takwa, ditambah keimanan, ditambah keyakinan, insya Allah tetap beres. Dibaleni. Maka apa itu obat itu kadare nanti sesuai kebutuhan ngono. Nek memange penyakitnya parah, obatnya juga banyak kan ngono. Ya diulang-ulang mulane doa itu kon ngulang-ulang gak oleh bosen iki masalah ning kono. Lah awake ndonga ping pisan ping pindho njaluk kabul, ndonga ping bola-balik perkara apa ndonga sing pertama ngilangi dosane sing kae, dosane sing muga ndonga kan tok ganjaran iso ngapus dosa sedangkan dosane kita misalnya tobel kaya butuh ndonga bolak-balik kan ngono. Ada di samping bendungo, kadang saya berbuat dosa mana ya malah, nyelok malah ngono lho. Rawa Muslimun wis ngriwayatake sapa Muslimun Imam Muslim, sinten Muslimun Imam Muslim fi shahihi ing dalem kitab Sahih Imam Muslim an badi azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking sebagiane istri-istrine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ata arrafan fasalahu an syai'in fasaddaqahu lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman. Ya redaksine macam-macam nggih. Kayak kacek saiki enten redaksine. Man utawi sapane wong ata iku lamun teka sapa man arrafan ing peramal. Fasalahu mongko takok sapa man hu ing arraf ing peramal mau an syai'in saking sesuatu. Fasodako mongko benerake sapa man mau hu ing peramal lam tukbal nggih lam tukbal mongko ora den tampa lahu keduwe man apa sing gak ditampa salatun arba'ina yauman salat nggih sing gak ditampa salate mau arba'ina yauman ing dalem 40 dina. Jadi 40 dina salate gak ditampa. Terus apa terus gak salat? Ya malah dosa ora salat. Dosa gede malah dhek ora salat. Ya isih salat, tapi karo Allah gak diganjar. Salat gak ana ganjarane. Tapi dhek isih wajib salat wong dhek isih Islam. Teko ning gone Araf lah iku isih Islam nek menurut iki hadis iki. Mulane lam tuqbal salatun arba'ina yauman. Tergantung keyakinane nanti masalah dia dadi kafir sing meluarkan Islam apa ndak iki karek keyakinane.
Tapi secara garis besar tesih Islam. Mulane mokor lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman, hanya 40 hari salat saja tidak diterima. Maka seandainya dia itu kafir keluar dari Islam, uga 40 dina tok gak diterima salate. Salat-salat sing nggih buwian gak diterima kabeh, hancur kabeh, musnah. Musnah kabeh. Dadi redaksine gak ngono malehan. Yo hancur leburlah amalannya mulai dari yang dahulu sampai yang akan datang nek dhek gak syahadat meneh kan ngono. Jadi mulane ning kene masuke ning kene iku ning kene kan sing ning ison kok kafir iki. Dilanjutno riyen iki. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu lan saking Abu Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man atakahinan manutae saben wong ata iku lamun teka sapa man kahinan ing dukun fasaddaqahu mongko benerake sapa man wauhu ing dukun bima kelan perkara yakulu kang ngucap sapa dukun faqad kafara nggih mongko teman-teman kafir sapa man bima kelawan perkara unzila kang den turunake ala apa ma ala Muhammadin sallallahu ngantase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya barang siapa yang datang ke dukun nggih dan membenarkan perkataan dukun, maka dia itu telah kafir terhadap apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kafir di sini ditafsir dengan hadis yang di depan tadi, sehingga kafir di sini adalah kafir kecil, nggak sampai kafir besar sampai keluar dari Islam, tidak. Jadi kafir kecil. Lah sampai keluar dari Islam atau tidaknya nanti tergantung keyakinannya terhadap dukun itu bagaimana, ada rincian tersendiri. Jadi gak oleh memvonis, seandainya sampean memvonis yakin betul dalam hati wong sing tekone dukun percaya iku kafir keluar kaya Islam, sampean salat ning nggone belakange wong-wong sing imame kadang isih ana sing tekone dukun niku sampean salat gak sah iku. Ya Pak ya. Gak sah iku. Mulane iyalah kiai-kiai apa iku ustaz-ustaz masjid iki kan sebagian besar lah ya isih ana sing tekone dukun. Ngono lho. Gak sah sampean salat malahan, mboten. Jadi kita mengambil dalil itu tidak seperti itu. Sedangkan ini misalnya kafir iki kafir tenan karena keyakinan itu sesuatu yang tidak nampak, urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Secara hakikat misalnya kok kafir, itu bukan salah kita ketika kita bermaum kepadanya, karena secara dohir dia masih Islam. Itu yang paling penting ning kono. Mulane aku salat ning belakang sapa wae biasa padha. Beda aliran lah ora apa-apa. Wong isa Islam kok masalah kok. Wali Abi Ya'la bisanadin jayyidin an Ibnu Mas'udin mithluhu mauqufan nggih. Dadi ning gone riwayat Abu Ya'la juga seperti itu redaksinya, tapi mauquf nggih sampai Ibnu Mas'ud saja. Berarti perkataan Ibnu Mas'ud. Sing jadi masalah nggih. Sing jadi masalah iku kan apa sing jadi masalah kadang-kadang ustaz itu kadang ada yang sembrono juga nggih. Ono perkataan sing mauquf sampai sahabat terus dikatakan ini hadis palsu. Jangan seperti itu. Kalau memang dikatakan hadis dari Nabi memang palsu, memang dhaif, tapi nyampe ke sahabat. Itu perkataan sahabat. Jika perkataan sahabat ini nanti bertepatan sama dengan hadis, berarti dia itu menggunakan perkataannya sendiri, tapi dia mengambil intisari dari hadis. Makanya kita juga harus hati-hati. Meskipun hadis itu palsu, itu belum tentu itu salah. Karena apa? Palsu itu palsu atas nama. Nek di atas nama Nabi itu palsu. Tapi nek atas nama sahabat misalnya, enggak, ternyata memang sampai ke sahabat tapi enggak sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ketika ada hadis itu palsu atau dhaif itu belum tentu langsung tidak berguna sama sekali, belum tentu. Karena apa? Salah penisbatan saja jadi palsu, jadi dhaif kan. Oh, itu gak hadis gini, ngono bener. Tapi gak hadis lah, nek isine sesuai dengan hadis, itu nanti masih bisa untuk memperkuatkan hadis juga. Asal memang
itu dari memang benar-benar sampai ke sahabat atau sampai tabiin, misalnya sampai ulama. Ulama kadang memang ngambil kesimpulan kan dari hadis, ngambil intisari ini. Uga disebut no hadis itu memang ada. Dan itu kita harus hati-hati. Maka apa nek wong awam kadang terus gak dienggo blas padahal itu cocok mbek hadis. Nah, kan banyak sekali hadis sing model ngono kaya pepatah-pepatah ngono kadang kan itu gak hadis iki ya memang gak hadis iku pepatah ngono kan ngono. Pepatah dari ulama misalnya memang gratis. Jadi memang mulanya perlu baca banyak, perlu belajar banyak dan tidak mudah memfonis. Nek ono sesuatu yang janggal, diem dulu, diem terus belajar terus. Jadi kunci orang yang berilmu seperti itu, diem terus belajar terus. Jadi diem kok gak ngena, kok gak cocok ya wis belajar terus sampai suatu saat akan tahu. Suatu saat akan tahu. Saumpama kok suatu saat ternyata tidak tahu memang kita itu tolabul ilmi ya wis memang kita belum tahu saja kan kita aman. Akhirnya kita itu tidak menyalahkan orang dan tidak juga mengamalkan karena apa belum tahu kan aman misal. Nah sing jadi masalah langsung menyalahkan ternyata benar. Nah pada akhirnya kan repot juga. Nah, tapi nek diam, mulane diam iku selamat. Diam terus belajar terus dhisik. Diam iku selamat. Wa'an Imran bin Husainin dan diriwayatkan saking Imran bin Husain marfu'an. Niki marfu'. Laisa minna man tatayyara nggih. Laisa minna. Laisa minna nggih. Oh, iku ora termasuk saking kita nggih. Man wong ya ini maksudnya iki laisa minna maksudnya iku bukan amalan kami maksudnya kan ngono. Man wong tatayyara nggih. Kang tatayur sapa man au tutuyira utawa minta ditatayurkan. Jadi tidaklah termasuk kami orang yang berbuat tatayur dan orang yang minta ditatayurkan. Au takahana atau orang yang berbuat dukun au tukuhina atau minta didukunkan. Wong sing njaluk dukono. Gampane wong sing njaluk ambek wong sing gampane dukun peramal mbek sing ramal ngono tunggale ngono lho. Dukun mbek sing dukun. Sing dukun pilih. Dukun mbek sing dukono ngono ya. Aw sahara sihira lahu atau tukang sihir atau yang minta disihirkan. Gampane sing bayar mang lho. Budal tukang sihir bayar ngono ya. Berarti sing suhira iki wong sing nyihir, sahara wong sing nyihir, suhira wong sing njaluk disihirno maksudnya budal ning gone tukang sihir aku sihirno wong kae. Lah iki sing njaluk ngono maksudnya ngono. Dukun ya ngono, dukono wong kae lho anu. Nah ngono. Utawa ngongkon nambani padha wae engko. Engko ana bab sendiri tentang nambani penyakit penyakit disihir wong ditambani karo dukun niku engko ya ana babe dhewe. Jadi tidak termasuk kami terus Rasulullah orang yang tatayur dan minta ditatayurkan dan orang yang berbuat dukun dan yang minta didukunkan dan orang yang berbuat sihir dan minta disihirkan. Mergo kan kadang ngono nih tukang sihir iku ana sing memang dhek iku kanggo nampa tamu, ana sing dienggo dhewe kan ana disihir dienggo dhewe kan ya ana. Memang jarine dienggo bela diri ning ngarane kan ngono. Nek disakiti wong langsung dirapalno. Waman atakahinan dan barang siapa yang datang kepada dukun fasaddaqa bima yaqul kemudian dia membenarkan apa yang dikatakan dukun faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sungguh dia telah kafir terhadap apa yang diturunkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidaklah Nabi Muhammad dan para sahabatnya itu beramalan seperti itu. Mereka meninggalkan tatoyur dan meninggalkan sihir juga meninggalkan perdukunan. Rawahu Al-Bazzar bi isnadin jayyid nih sahih. Wa rawahu Tabrani nggih fil Ausat bi isnadin hasan dengan sanad hasan min hadis Ibnu Abbas nggih dari hadis Ibnu Abbas duna qaulihi waman atakahinan. Oga ana
lafate manata kahinan. Maksudnya itu untuk menguatkan satu dengan yang lainnya bahwa di riwayat yang lain juga ada yang semisal itu. Qala Al-Baghawi berkata Imam Al-Baghawi nggih. Al-Arraf nggih. Arraf iku alladzi kang yadai kang mendakwakan sapa alladzi ma'rifatal umuri ing mengetahui perkara bimuqaddimatin nggih dengan isyarat-isyarat. Jadi araf itu adalah nggih orang yang mendakwakan diri mengetahui suatu perkara dengan isyarat-isyarat. Yustadallu biha alal masruki yang menunjukkan atau menjadi dalil menunjukkan biha dengan muqaddimat mau dengan isyarat-isyarat mau alal masruki ning gone barang sing dicolong. Jadi dhekne iki ngaku, dadi araf iku wong sing ngaku nggih. Wong sing ngaku roh sesuatu perkara dengan isyarat-isyarat dan dengan isyarat-isyarat tersebut dia bisa mengetahui barang yang dicuri. Ya. Wa makani dhollati dan tempat nggih barang yang dicuri. Roh panggone nendi? Wa nawi dzalika lan semacam iku mau iku jenenge araf. Araf yo dukun yo araf asline ngono padha ae. Jadi dhekne iku dengan isyarat dengan apa jenenge dengan rumus-rumus intine ngono nek araf iku. Dadi wong meramal kan rata-rata dengan rumus-rumus ya. Tapi nek dukun beda dengan ilmu kebatinan biasanya dukun. Jadi kok ada perbedaan-perbedaan sedikit memang, ada sedikit-sedikit perbedaan. Nah, dukun itu biasanya ilmu kebatinan. Jadi ilmu kebatinan itu dukun. Nah, nek dhek iso ngeramal-ngeramal atau iso kebatinan, iku yo wis komplit wis. Iso ngamal, iso kebatinan, iso nyihir. Komplit wis ilmune. Nek mujarobat iku komplit ngono iku isine. Mujarabati rata-rata isine ngono iku rata-rata lho ya gak kabeh rata ngono gak tapi rata-rata ngono isine nek mujarabat iku. Ya ilmu perbintangan bareng nek mujarabat iku. Wong nek ana lintang kemukus bareng ngono iku diramal kok. Wakila dan dikatakan pula huwa al-kahin. Huwa utai araf iku al-kahinu kahin. Araf iku ya dukun kuwi ngono. Araf yo dukun yo araf. Wal kahinu utawi dukun, tapi nek sing tak baca selama ini ngono mang. Nek araf iku dhek identik ambek ramalan, yakni dia itu pakai rumus-rumus nggih, pakai rumus-rumus kaya biyen tak nduk apa iku godhong wit ceblok kleyang ngono kae lho. Godhong wit ceblok kleyang, nek ceblok kleyang wis adoh ilang barang ngono. Iku ya isyarat-isyarat ngono kuwi sing dienggo kan? Iya to? Nek tiba wit barek iki goleki. Nek tiba godhong, waduh iki sik sak omah iki. Hati-hati nang omahmu ana sapa wae. Dicolong anake dhewe. Ngono. Dadi dia hanya menebak-nebak saja dengan isyarat itu araf. Tapi sing tak ketahui seperti yang tersirat dari selama yang saya baca dan saya dengar itu seperti itu. Araf itu dia pakai isyarat-isyarat, tapi nek dukun itu pakai ilmu kebatinan. Sedangkan nek tukang sihir itu identik ambek sesuatu yang menyakiti orang lain. Jadi jika ketiganya ini ada, wah wis komplit wis. Wal kahinu utai kahin gitu. Tapi araf mau ya wakilah dan dikatakan huwa utai araf iku al kahinu kahin. Araf iku ya kahin. Wal kahinu utai kahin huwa ya kahin iku alladzi kang yubiru nggih. Kang ngabarno sapa alladzi anil mughayyabati saking perkara-perkara sing gaib. Dia itu mengabarkan sesuatu yang gaib fil mustaqbali ing dalem mongso sing arep teko. Dia ngabarno sesuatu yang akan terjadi. Misalnya ojo lunga ke engko kecelakaan ke omah wae. Kaya roh wae nek engko kecelakaan. Kowe ngandel tapi tetep lunga, kecelakaan tenan mau. Kayak ngandel mari kok. Ngandel yakin ragu-ragu atine ngundang yo tenan. Iku dituruti karo Gusti Allah perkara keyakinane sampean dhewe. Ning ngarani ning gone ilmu anu ana kok ning ngarani apa iku ilmune apa lho ilmu modern ana kok jenenge kok ngene iku.
Jadi karena pikirannya sendiri intinya. Wakilan lan den ucapake malih alladzi alladzi wakilan lan den ucapake apa alladzi kang yubiru kang ngabarake sapa alladzi amma fidomiri nggih saking perkara kang tetep ing dalem ati. Jadi diucapkan pula, dikatakan pula bahwa dukun itu adalah nggih wakila alladzi yukhbiru amma fidomir, dan dikatakan pula bahwa dukun itu adalah dia yang menghabarkan sesuatu yang ada di dalam hati. Dia iso mbedhek. Nah, ciri khasnya ngono, ciri khasnya iso mbedhek. Ciri khasnya iso mbedhek. Iso mbedhek iki neng kene nek ngarane anak sing ilmu putih bareng. Mari wong kejawen ya iso mbedhek. Wong non Islam ya iso mbedhek. Wong sing Pak Ustad ya ana sing iso mbedhek. Pak Kiai ya ana sing iso mbedhek, sing jarene ulama pun ana sing iso mbedhek. Kabeh ana sing iso mbedhek. Ya. Iki termasuk ciri-ciri khase. Mulane engko ana kadang diarani ustad dukun, kiai dukun, ulama dukun ya mbuh. Sing penting kita jangan sampai menjadi ana sing gurine embel-embele dukun. Waqala Abul Abbas ya. Abul Abbas iku kunyae Ibnu Taimiyah. Jadi kunyae Ibnu Taimiyah apa Abbas ya. Abul Abbas ya. Waqala Abul Abbas yaiku rupane Ibnu Taimiyah Al-Arraf utawi kang aran Arraf nggih. Sing diarani Arraf iku ismun nama lil kahini kanggo dukun. Jadi Arraf iku nama kanggone dukun. Wal munajjim dan munajjim, oh gak ngono ya, kleru nadane ya. Al-Arraf utawi Arraf iku ismun nama lil kahini kanggo dukun, wal munajjim lan kanggo munajjim wong sing ahli perbintangan astrologi, warramal lan wong sing ngramal, wa nahwihim lan sepadane kabeh iku mau. Jadi Arraf iku nama lain dari dukun, apa ahli perbintangan astrologi, ya, ahli yudia kuwi, ahli ngeramal dan yang semacam itu jenenge Arraf. Miman bayane saking wong yatakalamu kang ngomong sapa man fi ma'rifatil umuri ing dalem mengetahui perkara-perkara biadi turuki kelawan iki dalan. Jadi apa iku termasuk wong-wong nggih sing dimaksud iku termasuk yang jenenge Arraf iku ya intine wong-wong sing mengetahui perkara dengan jalan-jalan tersebut, yakni dengan jalan dukun, yakni ilmu kebatinan ngono maksudnya. Ya dengan jalan dukun, jadi mengetahui sesuatu perkara dengan jalan dukun, yakni dengan kebatinan, wal munajim, yakni dengan meramal dengan ilmu perbintangan, war romal, dan meramal dengan ramalan-ramalan yang lain semacam menggaris, semacam tatoyur dan lain sebagainya. Itu nama dari Arraf. Wa qala Ibnu Abbas wa qala lan dawuh sapa Ibnu Abbas fi qaumin yaktubuna fi qaumin ing dalem kaum yaktubuna kan nulis sapa kaum abajadin ing abajadin. Abajadin itu tulisan huruf dipedhot-pedhot. Iku abajadin. Abajadin itu huruf dipedhot-pedhot lho. Kan kathah to sakniki. Dadi rajah gamane, rajah. Wis ana mulai zaman biyen berarti rajah ngono lho. Wong sing berkata Ibnu Abbas ulama di kalangan sahabat to. Jadi zaman kebiyen wis ana. Raja wis ana. Jadi apa Ibnu Abbas berkata terhadap suatu kaum yang kaum tadi menulis abajadin. Wa yanduruna fin nujum dan mereka melihat pada bintang-bintang. Jadi orang-orang yang melihat bintang yakni meramal dengan bintang-bintang.
Ma'aro nggih, ma'aro ora weruh sapa ingsun man ing wong faala kang agawe sapa man dzalika ing mengkono-mengkono melihat bintang, meramal bintang dan yang menulis abajadin lahu kedue man indallahi ana ngersane Allah min khalaqin saking bagian. Jadi tidak ada bagian di akhirat besok menurut Ibnu Abbas karena itu perbuatan yang mengarah kepada kesyirikan nggih. Fihi masailu wallahu taala alam subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu